Kuthi angikhulume. Sengiqala ukukhathala bafethu kodwa kothiwa ngithanda ukukhuluma. Mina ngoweni. Esiteji ngisho ngingafaka ingane encane na-5 years ngowenu. Mawungangifuni vele owehle esiteji makuzongena mina ngoba uzogula. Ngowenu. Ngiyangikhona mina ngenziwe yimina. Akunamsakazi, akunamuntu ongenze lento engiyiyona. Ngiyangikhona mina yimina. Ngiyangikhona mina yimi. Mina-ke bafowethu angikhathalele kuthandwa sikhulu. Angikhathalele kuthandwa umsakazi. Uma ngithandwa yimina nje kuphelele ngoba imina abantu abasapotha umsebenzi wami.